Pamiarsa, kawéntenan ékonomi krama Bali sampun sapatutnyané kajaga, silih tunggil ipun antuk nyaga kawéntenan duén tanah krama. Parindikan puniki dahat kabuatang antuk nyaga budaya, sosial miwah ékonomi krama Bali. Ékonomi Profesor Wayan Ramanta maosang, nampénin parindikan inucap, krama Bali kaaptiang nénten dangan kadaut manah antuk ngadol tanah ipun. Santukan janten mawasana majeng sumber ékonomi saha budaya, sosial, miwah ékonomi krama Bali. Pamargi puniki sida nangiang makudang pikobet, yéning krama Bali nénten sida nyaga kawéntenan sumber ékonomi druéné marupa tanah. Ring galah puniki, alih kepemilikan lahan majeng krama saking dura Bali, janten mawasana majeng panglimbakan budaya Bali, sosial miwah ékonomi krama Bali. Punika mawinan, dané mapangarsa, mangda krama Bali nénten ngadol tanah ipun. Saking widang ékonomis, lahan sida kadabdabin antuk nyéwang lahan, wiadin nglimbakang antuk ngwangun toko utawi ruko. Ekonomis, tanah itu bagi Bali yang sedemikian rupanya secara ekonomi, kalau kita lihat pertumbuhan ekonominya dan lain sebagainya, itu pasti kemudian banyak investor, banyak orang luar yang menginginkan tanah Bali. Tanah itu bisa kita olah bernilai tambah ekonomi yang tinggi tanpa harus menjual ketika sumber daya manusia Bali itu menjadi entrepreneurship-nya misalnya bisa kita tingkatkan, yang oleh karena demikian peran pemerintah saya pikir sangat penting di sini. Pemerintah harus hadir baik di dalam meningkatkan kewirausahaan dari Profesor Wayan Ramanta ngwewehin tiosan pangupaya saking krama Bali, pemerintah taler kaaptiang sida nyokong malarapan ngicénin pelatihan kewirausahaan saha mébasang pajak bumi miwah wangunan ring lahan produktif.